Anong gawin mo? This is the first, bro. Are you? Are ye? Sabi na. Early nuke. The fuck? Fucking rage quit. New still again. No. Oh, Legend. Are you Legend? Again, let's spell it hard, still it. Det är nice so far. Varför gör inte du? So nice. Why isn't you playing? What is this place, bro? Are you? Are you? Oh, poor colleague, I guess. Nej, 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 nej. Vadå nej? Men jag inte. Fint. Vi tycker inte om det. Oh. Divine. Divine shield, säger jag. Shield. Divine Shield! Jag har för mycket Divine Shield. Nej. Thank you. Varsågod. Varsågod. Fan, det är klart.